Mais où te mènera la façon dont tu vis? Quel système est le tien? J'errais dans un méandre, j'avais trop de partis trop compliqués à prendre, j'ai pris lequel? Mais le plus simple de beaucoup. J'ai décidé d'être admirable en tout pour tout. Soit, mais enfin à moi, le motif de ta haine pour mon fleuri, le vrai, dis-le-moi. Ce Silène, si ventru que son doigt n'atteint pas son nombril, pour les femmes encore se croit un doux péril, et leur fait, cependant que jouant il bredouille, des yeux de carpe avec ses gros yeux de grenouille. Et je le hais, depuis qu'il se permit un soir de poser son regard sur celle. Oh, j'ai cru voir glisser sur une fleur une longue limace. Hein, comment? Serait-il possible que j'aimasse? J'aime. Eh bien, peut-on savoir, tu ne m'as jamais dit qui j'aime? Réfléchis, voyons. Il m'interdit le rêve d'être aimé même par une laide, ce nez qui d'un quart d'heure en tout lieu me précède, alors moi j'aime qui? Mais cela va de soi, j'aime, mais c'est forcé, la plus belle qui soit. La plus belle? Tout simplement, qui soit au monde. La plus brillante, la plus fine, la plus blonde. Eh bien, quelle est donc cette femme? Un danger. Mortel sans le vouloir, exquis sans y songer. Un piège de nature, une rose muscade dans laquelle l'amour se tient en embuscade. Qui connaît son sourire a connu le parfait. Elle fait de la grâce avec rien, elle fait tenir tout le divin dans un geste quelconque. Et tu ne saurais, toi, Vénus, monter en conque, ni toi, Diane, marcher dans les grands bois fleuris, comme elle monte en chaise et marche dans Paris. Sapristi, je comprends, c'est clair, c'est diaphane. Madeleine Robin, ta cousine? Oui. Roxane. Eh bien, mais c'est au mieux, tu l'aimes, dis-le-lui, tu t'es couvert de gloire à ses yeux aujourd'hui. Regarde-moi, mon cher, et dis quelle espérance pourrait bien me laisser cette protubérance. Oh, je ne me fais pas d'illusions. Parbleu, oui, quelquefois je m'attendris dans le soir bleu. J'entre en quelque jardin où l'amour se parfume. Avec mon pauvre grand diable de nez, je hume l'avril. Je suis des yeux sous un rayon d'argent, au bras d'un cavalier quelque femme, en songeant que, pour marcher à petits pas dans de la lune, aussi, moi j'aimerais aux bras en avoir une. Je m'exalte, j'oublie, et j'aperçois soudain l'ombre de mon profil sur le mur du jardin. Mon ami, j'ai de mauvaises heures, de me sentir si laid parfois tout seul. Tu pleures? Ah non, cela jamais, non, ce serait trop laid si le long de ce nez une larme coulait. Je ne laisserai pas tant que j'en serai maître la divine beauté des larmes se commettre avec tant de laideur grossière. Vois-tu bien, les larmes, il n'est rien de plus sublime, rien, et je ne voudrais pas qu'excitant la risée, une seule par moi fût ridiculisée. Va, va, console-toi, l'amour n'est que hasard. Non! J'aime Cléopâtre, ai-je l'air d'un César? J'adore Bérénice, ai-je l'aspect d'un Tite? Mais ton courage, ton esprit, cette petite qui t'offrait là tantôt ce modeste repas, ses yeux, tu l'as bien vu, ne te détestaient pas. C'est vrai. Eh bien alors, mais Roxane elle-même, toute blême, a suivi ton duel. Toute blême. Son cœur et son esprit déjà sont étonnés. Ose et lui parle afin qu'elle me rit au nez. Non. C'est la seule chose au monde que je craigne. Monsieur, on vous demande. Ah mon Dieu, ça duègne.